Televidentenan un felis anochi y bon bini den otro E-News di bo Energia TV. Un cordial saludo ta bay tambe na tur esnan cu ta siguiendo nos riba tur e plataformanan social y tambe Voz di Boneiru. Awe ta djamars 20 di mei, ami ta Bertie Komproe y aki nos ta sigui cu nos titularnan di awe. Na Boneiru, dia 22 di mei RVO huntu cu ROA ta organisa sesion di informacion. Y den region nos tin cu na Corsou no por ta asina cu Parlamento su funcionamento ta depende di gobierno. Na Aruba Prome Minister y Minister di Husticia a bishita Comandante di Marina Real na Savaneta. Den nos titularnan internacional, Ukraina y Rusia lo negocia paro di fuego. Nos titularnan deportivo, legendario ex big leaguer Andruw Jones lo fungi como manager di Team Kingdom den World Baseball Classic 2026. Y televidentenan, nos ta cuminsa mesora cu nos informenan di Boneiru. Despues di 8 luna, sindicato AFBW hunto cu Delta Security a yega na un CAO. Esaki ta bira prome compania di seguridad na Boneiru cu un CAO. Sigur, bo bisa, for di 8 luna pasa nos a haña e, bo bisa, e representacion di e trahadónan di e compania Delta, cu ta un compania di seguridad. Anto nos a bay mesa, bo bisa, mesora despues di reconocimento, despues di firma tambe, locual nos ta usa den negociacion ta un protocol di negociacion, cual tur dos partido ta firma. Mi por bisa cu den un protocol di negociacion ta basa riba kiko si por, kiko no ta na mesa, respet pa otro, e horarionan na unda ta negocia, kiermen tur esey nan ta bini den un protocol di negociacion. Anto asina nos a keda cana, bo bisa, practicamente un 8 luna nos ta andando, pero mi por bisa cu si awor aki nos a yega cu, bo bisa, 95% di un CAO, cu tur dos partido ta na mesa cune y cu a yega na un convenio, y mi ta kere sigur pa den luna di juni nos lo bay over na firma esaki. Mi por bisa si cu lo e bira algo historico. Di con? Pasobra ta bay ta pa prome bia na Boneiru cu un compania di seguridad lo bay tin un CAO. Paso nos sa tambe cu den e sector di seguridad aki tin cos no mucho bon ta sucediendo, nos a mira den pasado, y nos ta kere awor cu si un dunador di trabou cu a tuma e paso cu e ta bay brinda su trahadónan un CAO, nos ta mira como algo hopi positivo den e sector aki. Y mesora tambe nos lo ke ya haci un yamada pa otro compania di seguridad por sigui e bon ehempel aki, y asina pa nos por tin e sector di seguridad un sector caminda cu e trahadónan ta forma parti di un sindicato y cu nan por beneficia di un CAO caminda cu ta beneficio so nan lo por tin. Con ta e proceso pa intervencion di FABW den e compania Delta aki? Bon, den e proceso, na momento toch a surgi un situacion cu caminda cu trahadónan masalmente a bini na AFBW pa bira miembro, nos a pidi reconocimento. Den e caso aki, dunador di trabou a yama tambe, nos por bisa, mediador, landsbemiddelaar, y einan landsbemiddelaar a bemiddel, el a atende cu tur dos partido y toch na final nos a yega ori na e momento cu a reconoce AFBW como e sindicato, y despues nos a pasa over caminda cu nos a bay na firmamento di e protocol di negociacion, y asina, bo bisa, cu e proceso a start pa negocia, el a bay bon toch, pasobra nos awor aki, bo bisa, ta buscando un CAO cu nos ta bisa ta un cuminsamento, no? Pa dal e prome stap. Anto pa asina bo tin un CAO pa sector di seguridad, den caso aki prome compania cu ta Delta. Trahadónan di Stichting Project tambe ta afilia awor na sindicato AFBW despues cu gerencia a firma mesora e protocol di reconocimento. Stichting Project, cu ta e organisacion cu awor aki nos, bo bisa, trahadónan tambe afilia na sindicato. Bo bisa cu na momento cu den na mayoria nan a acerca AFBW pa por bira na representacion, representa nan como sindicato. Na momento ey nos a tuma contacto mesora cu e directie, e directiva, e team di maneho di Stichting Project. Den persona di Lian Domacassé i n'e momento ei mi ta bisa bo ku e dunadó di trabou aki sin a duda niun momento a bai mesora di akuerdo pa firma e protokòl di rekonosementu, ke men den e kaso aki e no a ni hasi uso di landsbemiddelaar di mediador, anto el a bisa mesora ku e ta rekonosé pasobra si su trahadónan ta den mayoria ta bisa ku nan ke un representashon, e no por bai kontra di esaki, anto el a rekonosé mesora. Djei nos a sigui ku e proseso e ora di e proseso di e proses di negosiashon, e protokòl pa negosá un cao nobo pa e trahadónan aki. Mi por bisa bo ku nos ta tin tambe nos promé reunion ku e hunta di direktiva, ke men den e kaso ke e tim di maneho, huntu ku nan direktora, nos a sinta, nos a kòmbersá, nos a hasi otro pregunta, nos a haña kontesta. I djei e direktor aki a bisa tambe ku le bai organisá un reunion kaminda ku AFB ta bin splika ki ta sindikalismo, ki bo por verwagt di sindikato, etsetera. Anto nos por bisa tambe ku e dia ei tambe esunnan ku no ta ta miembro a bira miembro i awor aki nos sa tambe i nos a manda tambe un konsepto cao pa e organisashon aki i nos ta usando bo por bisa e modèl di e cao Zorgbest. Dikon? Pasobra nos ta kere ku Stichting Project tambe ta un organisashon ku ta duna kuido. Awor, un hende ta puntra mi ki tipo di kuido. Nan mi duna ehèmpel. Fundashon Maria Daal ta duna kuido médiko. Nos sa tambe ku Mental Health ta duna kuido mental. Pero Stichting Project tambe ta duna kuido, kuido na nos hubentutnan, na nos muchanan, ku ta e hendenan, e klientenan ku ta biba den e organisashon aki. Anto ta nan ta kria e muchanan aki, ta nan ta duna nan e kuido, ta nan ta zòrg pa e muchanan ku ta biba einan. Ke men mi ta kere, nos komo AFV ta kere, ku nan tambe lo mester tin un probecho òf mester por usa un cao manera zòrg bes, dikon? Pa asina e hendenan ku ta traha einan tambe por gosa di un kas salarial ku bo por bisa tur e sinku pa seis instansianan ku ta usa e mesun sistema di cao Zorgbest, manera nos a firma laatst di tata di PCC, pa nan tambe por tin e mesun benefisionan ku un cao kaminda ku nan ta sinti nan bon i ta sigui laborá den institushon aki, pasobra nos sa tambe si bo no usa e kas salarial aki, bo ta haña ku hendenan ta kita fe kaminda nan ta traha i bai si kaminda ta usando e kas salarial ku ta di e cao Zorgbest. Rijksdienst voor Ondernemend Nederland, RVO, huntu ku ROA ta organisá seshon di informashon dia 22 di mei. Tur empresa ta keda invitá pa kompartí konosementu. Mirando ku 51% di nos merkado laboral no tin e nivel di mbo 2 i esaki no tin nada di ber ku inteligensia di e hendenan, pero ku gewoon bida ta pasa, anto por ku bo no a hal e nivel di mbo 2. Anto por Ministerio di Economische Zaken huntu ku Ministerio di Enseñansa a kolaborá huntu i a pone ku Rijksdienst voor Ondernemend Nederland ta bin Boneiru otro siman 22 di mei, anto por kaminda ku ROA ta sostené nan den e kolaborashon aki pa asina ku kompanianan, dunadónan di trabou por apliká pa un supsidio praktijkleren pa asina ku nan e studiantenan ku ta traha kaba serka nan por haña nan por haña supsidio pa hasi esaki. Souiso nan mester ta un erkend leerbedrijf, un kompania rekonosé dor di ROA CN. Alabes e studiante, dus e trahadó, ta siguiendo un opleiding na mbo akinanan na Kaya Corona. Otro siman, dia 22, nan lo duna mas eksplikashon over di esaki. P'esei pa nos ta hopi importante pa nos sa kuantu hende ta bini. Nos tin dos momentonan ku nos ta organisá esaki. Unu ta na hulandes i ingles parti mèrdia, 12 or di mèrdia pa un or i mei di mèrdia. Anto ora esun na papiamentu i spañó ta di 4 or di atardi te ku 6 or di atardi. Esaki ta tuma lugá na Eddy's Restaurant. Nos kier purba haña mas hende ku ta posibel di riba nos isla i nos ta un dushi isla multikultural kaminda ku nos kier sòru pa tur esnan ku ta interesá por haña e informashon aki den nan mesun idioma. ROA ta haña masha importante pa kompartí konosementu ku tur empresa, fundashon òf organisashon gubernamental òf no gubernamental ku ke yuda Boneiru bai dilanti. Dus bo ta haña di Ministerio di Enseñansa na Hulanda i Ministerio di Ekonomia, anto Breuer bo ta haña ku dor ku nos komo roa ta indirektamente kai bou di Ministerio di Enseñansa, nos ta sostené e idea aki, anto ora mirando ku nos tin e network di diferente kompanianan, leerbedrijvennan, pa nos esaki ta importante pa nan tambe apliká pa e supsidio aki. Tur esaki trome bo tin ku wak asina aki tambe. Bo tin ku wak ku si nos ke yuda Boneiru bai dilanti, pues nos ta kuminsá ku e hendenan ku ta traha pa nos, pa asina nan por sigui diferente estudio ku nos tin na mbo, asina pa nan por mehorá nan mes i yuda mehorá Boneiru. Nos tin un number di WhatsApp, 796 54 10, kaminda ku por manda un WhatsApp kaminda bo ta bisa bo ke ta presente riba e den momento di Hulandes, Ingles diesdos or di mèrdia òf esun di Papiamentu, Spañó ku ta kuator di atardi. Huntu nos ta forma Boneiru. Huntu mbo ta e E ruggengraat, dus e wesilomba di nos merkado laboral i dus di Boneiru. Pues no ta nada straño ku nos tin ku reenforsá mbo, kaminda mayoria di nos studiantenan di mbo uno, mbo dos, tres i kuater, e kuater nivelnan por wòrdu sostené i kada bes nan por sigui bai dilanti. Pues tur esnan ku ta riba, ku falta un mbo dos diploma, por fabor Papia ku bo dunadó di trabou, e dunadó di trabou duna nan, e trahadónan, un chèns pa sigui un mbo opleiding. Esaki ta hopi fásil. Nan ta traha kaba i nan ta bai un dia skol òf dos anochi skol. Pues, tur e kosnan ki ta posibel na mbo, anto esaki ta hopi importante pasobra huntu nos ta forma Boneiru. E televidentenan nos ta hasi un pase pa un break komersial i djis nos ta bèk. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich, ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Oh bo guy kani dal un rib eye ruman pero sushi tambe lo dal bon si ba. Ey dongo fia mucha florin nobo nei kumesa tira un para aki kabes of korona. Ay na, sey next, bo ta kere bo ta laga moneda disidí pa bo? Atete bin. Laga disidí riba algu mas grandi pa bo no. Purba bo suerte riba 200,000 florin karibense no Dave. Bo klara mi tambe klara no bo check. Nos ta kambia ku e mitad mitad bo sa tog. 20 di mei 2025 laga suerte hari ku bo. Wak pa bo ta den. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ey, abo mester di un muhé no ku sa kiko ke den bo banda. Maske ku mi no gust'é òf stim'é. Ay, amo dja no ten kuenta ta den novela so nan ta sosodé. Pero Injo Marta, abo ta esun ku a invitá mi pa ban kome, tòg? Si ta asina ki nos por bai un kaminda mas simpel. Ken bo sa bo ke diskutí dilanti di straño? Pakiko ku nos bai dushi? Bo ta kere di tur e kosnan ku por a sali kuné di bosnan tata nèt esei el a yega di kue? Danki pa sigui ku nos i nos tin mas informe di Boneiru. Parke Isidel ta eksistí un aña i djabièrnè 23 di mei ta selebrá esaki ku un anochi festivo pa henter komunidat. 9 di mei ta. Un aña kaba ku nos a hasi e gran apertura di Parke Isidel i mi por bisa ku mi ta sumamente kontentu kon e parke aki a wòrdu risibí dor di e pueblo di Boneiru kaminda ku tur dia kasi nos ta yen yen di bishitante tantu nos mes hendenan lokal i tambe bishitantenan di Boneiru. Ora nos mira bèk un aña kiko ta e progresonan tur ku a tuma lugar? Ya den un aña hopi kos a pasa mi por bisa. Entre otro nos ta tin diferente kolaborashonnan ku nos a sera akuerdonan di kolaborashon ku entre otro manera Ride for the Roses i tambe Fui Cubo nos a hasi diferente dokumental i tambe pronto San tin e primisia na mi bisa asina kaminda ku nos ta bai sera un akuerdo tambe awor aki òf nos a sera el e kaba ku Tui kaminda ku nos ta bai pone tambe e palunan Pa caminda cu autonan electronico por carga den e parke. Y tambe manera bo sa cu tin diferente otro cos mas den e parke cu nos tin cu durante di aña cada bes nos a habri un parti di e parke caminda e prome tabata e parti di e rampa pa personanan menos movibel cu tambe e ora ey por yega na un manera safe den awa pa tin accesibilidad mi ta bisa den henter e parke pa nan tambe y pa pronto tambe awor aki e tambe a keda cla for di december pero nos ta bezig cu e preparacionnan pa nos habri tambe e slipway di boto y nos ta tin diferente actividad tambe den e parke caminda cu nos a pasa documentalnan y e proximo documental cu nos lo bay pasa ta esun di nobenta aña di aviashon na Boneiru, ku tambe lo ta wòrdu estrená pa pueblo dia 23 djabièrnè aki den Parke Isidel. Durante selebrashon di e promé aniversario dia 23 di mei di Parke Isidel, bishitantenan por gosa di músika bibu di DJ Jewels i FMK i tambe aktividat pa muchanan. Dia 19 Ku ta riba un djaluna, nos a bisa no, nos ta hala e selebrashon algu atras di manera ku henter e pueblo por akudí i p'esei nos a skohe e fecha di djabièrnè 23 di mei kaminda ku nos ta invitá henter pueblo di Boneiru pa bin selebrá e promé aña di Isidel. E lo no ta bai ta grandi manera e apertura pero sí e lo ta bai al estilo di piknik Kaminda ku tur hende por bini ku nan stul, por ta un mesita chikitu i pasa un ratu alegre ku nan famia den e parke. I mi por bisa ku lo bai tin bouncer, lo bai tin barbecue i otro kosnan pa bende i tambe tin show riba stage di e parti musikal di FMK i tambe DJ Jewels. I E parti di dokumental ku ta di shetor i 30 pa ochor i 30. I promé ku esei, shetor pa shetor i 30, nos lo tin e parti ofishal kaminda ku nos lo kanta bolo. Den e kaso aki nos tin un bolo grandi ku nos por parti pa henter pueblo di Boneiru, un bolo di un meter, kaminda ku tur hende por Haña un pida di e bolo, mi por bisa. Anto for di awor aki tambe un di nos clientenan, bo por bisa regular di nos parke cu ta FKPD. Tambe den e parti aki nos a traha tambe hunto cu nan y a pidi nan pa traha e uno, pasobra manera nos tur sa cu FKPD ta traha bela. Nos di cu nan lo ta great pa boso traha e bela di uno pa nos, pa nos por pone riba e bolo. Si. Y esaki ta bay tuma lugar e dia ey, dia 23. Sí, dia 23 tur esakinan ta bay tuma lugar. Pues mi ta invita henter pueblo di Boneiru den e caso aki pa pasa y celebra hunto cu nos e prome aña di Isidel. Y danki un bia mas na e pueblo cu a carga e parke cu un aña, despues di un aña mi ta contento di tur e Complimentnan cu tur e cosnan cu nos ta haña tur dia di nobo caminda cu e pueblo ta bisa cu ora cu nan bini aki dene nan ta echt sinti nan relaha, tambe cu nan ta sinti cu den e caso aki ora bo yega aki nan tin un trankilidad, e parke ta bunita, tur ora limpi, anto esey mi por bisa cu mi ta gradici nos trahadornan, nos beheerdernan cu ta incansablemente nan ta traha tur dia den e parke aki pa tene e parke aki limpi y bunita pa Asina kada bes ku nos haña bishita ku nan por bini na un lugá nechi i. Piskabon ta boga pa mihó protekshon i vigilansia na puntonan klave di infrastruktura rondó di e áreanan di peska. Mi ta kere. Di un manera of otro nos tin ku wak, nos ta, ami anto sigur ta kere den e trabou ku polisnan ta hasi ku nan lo por solushoná e kaso aki. Dios laga nan por hasié mas lie ku ta posibel. Pero mientras tanto e piskadónan aki tin ku biba, nan tin ku kome. Si nos por yega asina leu na fasilitá kada un sikiera un mashin, di manera ku nan por tin sikiera un mashin pa nan por bolbe bai laman bèk, lo ta algu grandi. Anto einan nos tin ku wak kon nos por nos por hasié. Kada un e mashin ei ta den kare di alrededor di 3000 dòler. Bo komprendé? Dus dos mashin mi ta kere pa tres mashin lo ta lo ta lo ta ideal pa nos por kuminsá na yuda nan. Despues di ei tin bai wak pa e koke no sosodé mas. E parti di prevení. Anto mester bin kámara na e e e waf aki pa protehá pertenensia di e piskadónan aki. Nos e mashin ei kada un ta pisa kuarenta sinkuenta kilo. Nan no por his'é tur dia bai kas kuné bo lo bin bèk. E no ta funshoná. Dus mester bin un siguransa, ha, un parti di siguransa ku nan por bai kas trankil, pasobra e mashin ta keda akinan i tin kámara di vigilansia o loke sea. Dus den e kuadro ei mi ta kere gezaghebber si te tin ku duna pèrmit pa vigilansia òf nan ta bota e kámara di vigilansia na nan boto pasobra ta nan pertenensia. Algu tin ku wòrdu hasi. Mester bin mas klaridat. Un par di lus so tin akinan. Bo komprendé? Anto einan mi ta kere nos tin ku atrobe en bes di buska diskushon, ferfelamentu pa ku un ku otro, buska e kaminda ku nos ta topa otro pa traha huntu, anto pa resolvé e tipo di kosnan aki pa hasi e bida dje piskadó un tiki mas fásil. Si asina ki si, bo por biba asina. E ta hasi hopi doló. Piskamentu ta un di e ofishinan mas signifikante na Boneiru ku ta yuda ekonomia turístiko. Ernest de Lanoy di Kooperativa Piskabon ta haña ku piskadónan meresé di wòrdu balorá. Bo a bisa tambe Mi ta haña insufisiente. Nos ta halsa por ehempel turismo, pero si bo mira kuantu sèn peskeria ta trese den kaha tantu di gobièrnu pero den saku di kada boneriano, nos ta hopi orguyoso di nos peskeria na Boneiru. Ta un di e ofishinan di mas grandi na Boneiru ku nos por biba di dje, ku nos por haña hopi benefisio di dje. Fuera dje esei, peskeria ta yuda ku e parti di ekonomia di Boneiru. Manera mi a splika, peskeria ta ku trese piská pa tur e hotèlnan ku tur esei. Peskeria atrobe ta e un di e úniko formanan di kuminda na Boneiru ku nos no tin ku importá. Nos mes tin'é. Esei ta di nos mes. Nos mester ta orguyoso tòg. Nos mester balor'é, hals'é na haltu. Bo sa, yay'é anto pa hasié mas mion ainda. Pero e no ta wòrdu hasi sufisiente. Anto sin tilda niun hende òf òf organisashon òf gobièrnu, no, apsolutamente. Mi a pasa e stashon i masha tempu kaba. Mi ke traha huntu, mi ke haña rekonosementu, mi ke haña baloramen, balorashon di e piskadónan. Kon nos por hasi pa yuda hendenan aki? Pasobra nan ta trese nos ekonomia, krese nos ekonomia pa bai mas leu. Tin hopi posibilidat den peskeria ku nos por bai aun mas mihó ainda. Awor aki nos ta bezig ku e meneer Sparainan, Ludson Lucas, ta di F-Cup di Kòrsou. Tambe peskeria ta hopi haltu na Kòrsou. Tambe mesun situashonnan tambe tin. Nos ta bezig awor aki ta bin ku un un proyekto hopi grandi pa bai mustra ku peskeria, tantu na Kòrsou tambe ku Boneiru, Aruba tambe, nos ke Aruba tambe join nos. Pa mustra ku nos tin hopi benefisio fe dje òf nos por saka mas benefisio fe dje. Nos por bin ku un proyekto hopi grandi, nos a papia kaba ku ku eks gezaghebber Reina, nos a papia ku diferente hende importante den komunidat ku por duna nos sosten na konosementu, eksperensia, kon nos tin ku skibi proyekto, etsetera. Anto pa nos yega einan, p'esei nos ta traha hopi será ku FCUB di Kòrsou, ku Ludson Lucas, nos ta papia ku gobièrnu di Kòrsou tambe, pasobra nos ta mira a base di resilensia di kuminda kon importante e ta ku nos por saka mihó benefisio for dje. I nos ta bolbe hasi un pase pa un break komersial i ora nos ta bèk nos tin nos notisianan di den region. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Danki pa sigui ku nos i nos ta kontinuá mesora ku nos notisianan di den region. I na Kòrsou, den reunion di Komishon Sentral, parlamentario Giselle McWilliam a puntra kiko ta pasa si screening di gabinete Pisas tres no keda kla pa yüni. Parlamento ta keda opstakulisá pa motibu di gobièrnu. Presidente, Sí, mi tin mi tin un pregunta. Voorzitter a duna di konosé ku probablemente e screening lo ta kla medio yüni ku Dios mediante manera nan ta bisa, pero Kiko ta pasa ku nan no ta kaba medio yüni? Nos ta keda na merset di gobièrnu, komo e parlamento ta bai ta na merset di gobièrnu ki ora nan ta keda kla pa nos por instituí nos komishonnan di trabou den e órgano importante ku mester kontrolá i pa hasi nan trabou den kuadro di nos trias polítika. Anto tòg mi ke pa Presidente den e kaso aki tòg duna nos un fecha, bisa nos oke, nos ta warda gobièrnu te ekis fecha, anto si ekis fecha nos no, gobièrnu no a wòrdu òf no a kaba ku nan parti di screening, nos ku parlamento si ta sigui ku nos trabounan. Anto mi ta bolbe bisa, i esaki a bini dilanti tambe, señora Römer a bisa, Tin, si ta papia di preshon, fraksinan ku tin dos tambe tin preshon. A skohe awor aki pa hasi e komishonnan ku kuater miembro di MFK. Esei ta nifiká ku ta duna MFK tur espasio maske ki shef tin pa por hasi e trabounan. Ke men grag mi ke pa presidente tòg rekonsiderá Ban hasi e koki hopi kla kon liye nos ta kon nos ta bai atendé ku e proseso aki. Mi ta bolbe bisa, no por ta asina ku parlamento su funshonamentu ta dependé di gobièrnu. Mi ta komprondé ku tin parlamentonan, parlamentarionan ku tin ku bai sali, mi ta mi tin ful kompreshon pa esei, pero netamente ku bosan a stipulá i ta bai stipulá ku bosan ta bai buta kuater hende Den e komishon aki ta duna tòg espasio pa nos por kuminsá hasi nos trabou miéntras gobièrnu ta kaba. Minister di Finansa di Kòrsou a ekspresá preokupashon serio pa retraso kresiente di deklarashonnan di impuesto riba entrada, IB, no prosesá, deskribiendo e situashon komo preokupante i inaseptabel. Apesar di instrukshonnan anterior dirigí riba impulsa produktividat, informenan resien ta indiká ku e karga di trabou no a baha pero el a oumentá un poko. E preokupashon di minister ta basá riba e rapòrt Riba dieskuater di mei 2025 ta trata aki di e inspekshon di impuesto ku a revelá ku pa fin di mart 2025 un total di 2.869 deklarashon a wòrdu prosesá. Di esakinan 1.500 a wòrdu manehá manualmente i 1.369 a wòrdu prosesá atraves di e sistema di aplikashon di belasting outomatisá. Sin embargo, e sifranan ta mustra tambe ku un kantidat signifikante di deklarashon ta keda pendiente, resaltando e gravedat di e retraso. Komo kontesta Minister di Finansas a instruí Inspekshon di Impuesto pa realisá un aanslagenrun nobo no mas lat ku fin di mei, spesífikamente dirigí riba e añanan fiskal 2023 i 2024. Frakshon di Manpen a entregá un petishon ofisial na Promé Minister Gilmar Pisas, urgiendo e pa tuma un posishon fuerte i kla durante e próksimo reunion di Konseho di Minister di Reino tokante e krísis humanitario kontinuo na Gaza. E partido ta deskribí e situashon komo alarmante i doloroso i ta insistí ku Reino Hulandes no por keda ketu miéntras míles di mucha, hende grandi, hende muhé i hende hòmber ta sufri na Gaza debí di violensia eksesivo i falta di kuminda i awa. Segun e petishon, Israel ta blòkia akseso na nesesidatnan básiko aki deliberadamente. Manpen ta afirmá ku Kòrsou komo parti di Reino tin e obligashon moral pa vosiferá su preokupashon i pa hasi un yamada na gobièrnu hulandes pa aktua di akuerdo ku e prinsipionan di humanidat i responsabilidat internashonal. Djabièrnè dieseis di mei 2025, Presidente di Parlamento señor Fergino Brownbill a tene un enkuentro informal ku lidernan di e frakshonnan den Parlamento. Durante e enkuentro a trata algun aspekto práktiko pa e periodo parlamentario nobo. Entre otro a informá tokante e desaroyo pa komishonnan ku mester keda lantá, kódigo di vestuario, protokòl, reunionnan pendiente i trayektonan di lei ku ta kanando. E enkuentro a bai den un esfera konstruktivo i a palabrá pa tene tipo di enkuentronan aki ku mas frekuensia. I nos ta bolbe pasa ku un break i ora nos ta bek nos notisianan di de region di Aruba. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Danki pa sigui ku nos. Nos ta kontinuá mesora ku nos informenan di Aruba. Prome Minister Mike Eman huntu ku Minister Gerlin Cruz i Minister Mervin Wyatt Ras a tene un enkuentro ku señor Hugo Blanco, representante residente di United Nations Development Program pa Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Trinidad and Tobago. Tin biaha historia kier pa kosnan bai manera ku historia kier. Den e administrashon anterior di nos gabinete e tempu ei, nos a regla e tempu ei fondonan di Union Europeo pa nos a traha un fakultat speshal na Universidat di Aruba ku e tempu a yama Green Faculty. Ku kambio di gobernashon nan a kambia e yama e system, no ta importa e nòmber, pero e meta tabata ta pa krea un fakultat na Universidat di Aruba ku ta bai prepará nos hóbennan pa por karga i yuda e aspirashon ku Aruba tabata tin e tempu ei speshalmente pa bira un di e paisnan ehemplar ariba e tereno di sostenibilidat den tur aspekto, energia, pero sosioekonómiko, den tur aspekto ku ta importante pa karga un nashon. I e tempu ei nos a buska Universidat di Leuven pa ta parti di e fakultat aki, pa e parti akadémiko di e universidat aki, nos a haña e plaka di Union Europeo i pa lokual ta trata e supervishon di e konstrukshon òf e restaurashon di e edifisio monumental kaminda ku System awo ta establesí, UNDP a wòrdu aserká pa yuda supervisá e aspektonan bisa mas arkitekto, mas di konstrukshon. I awe nan a bin raportá ku trabou a kaba i ku un proyekto ku a kuminsá ya kaba na 2013 awo a wòrdu finalisá i nos tin e fakultat system i nos tin'é den un edifisio monumental i grasias tambe na e aporte i e sosten ku nos a haña di parti di UNDP pa a kontribuí na esaki. UNDP no ta un instituto straño pa nos, komo un instituto importante di United Nations. Den e gobernashon anterior di nos gabinete tambe nos a trese UNDP na Aruba ku un Center of Excellence kaminda ku tabata tin tur e datosnan di e mihor practices, best practices di paisnan, islanan ku kier a bira sostenibel. Lamentablemente atrobe den kambio di gobernashon E Center of Excellence a bai fi Aruba mesco cu TNO, Rietveld Academie, Scheepvaartschool Rotterdam, pero nos ta bek pa establece atrobe e contactonan aki y pone Aruba bek ariba e direccion di sostenibilidad y ta un ehempel den mundo caminda cu conocemento tambe ta bai ta parti di economia di Aruba y cu un parte manera UNDP Sigur esaki posibel, p'esei hopi contento cu e reunion awe. Durante e encuentro, señor Blanco a ser conoci tambe cu varios otro minister di gabinete avp y Futuro y a expresa su aprecio pa e rumbo cu Aruba a tuma den su agenda nacional pa integra e obhetivonan di desaroyo obtenibel como pilar fundamental pa progreso socio-economico. My name is Hugo Blanco, I'm the United Nations Development Program representative serving Aruba and I came to meet the Prime Minister and reconnect on the work the government is doing on SDGs, on Sustainable Development Goals, and see some of the work we are doing in partnership with the national institutions. With the support of the European Union and under the leadership of the university, we, UNDP, supported the renovation and upgrading on the systems faculty. Uh, I invite everybody in Aruba and beyond to visit it because it's one of the most beautiful universities I've seen in my life. I think uh, we managed to find ways to using the old structure, renovated in a, what is now a very modern and top-notch university with great curricula, uh, fantastic professors. Um, it's impressive what's happening in Aruba for the region and for the country. Yeah. Well, we are here to serve the citizens of, of Aruba and, and, and support the national institutions under the leadership of, of, of the government. I was very impressed to meet the new prime minister and, and members of, of, the, of the cabinet uh, with very strong vision about a national agenda that can benefit all the citizens in, in Aruba, leaving no one behind, a strong focus on the most vulnerable, trying to find ways to reduce inequalities and also the regional vision. So Aruba can play a role in the region. Um, always working with the Kingdom of the Netherlands, but having its own vision and strategy. So for UNDP it would be great um, to be a facilitator and uh, another partner in the implementation of that vision, that strategy, that agenda. UNDP, we've been working with Aruba for many, many, many years. So in this global context with so many challenges, uh, we are a partner that can help national institutions to connect with experts from all over the world. Our global network of expertise can help to um, advance some of the agendas, um, implement projects that are more complicated, or, or improve data, for instance. How can we make sure that we know what's happening so policymakers can take evidence-based decisions um, with metrics, with numbers that can monitor the progress to make sure that what the government is doing is having the impact they are expecting to do. And this is, can be related to tourism, it can be related to poverty, it can be related to renewable energy, to waste management. I saw a lot of very strong and clear priorities from, from the Prime Minister today, and for UNDP it would be a pleasure to, to be part of those conversations in the future. So those ideas are translated into actions and those actions into results that improve the quality of the people living in Aruba. Prome Minister Mike Eman, compaña pa Minister di Husticia Arthur Dowers, a haci un bishita cerca Comandante di Marina Real na Savaneta Tim van Wijk. Prome Minister a expresa su aprecio pa e trabou continuo y compromiso di Defensa Hulandes na Aruba. We hebben vandaag met de nieuwe minister-president uh, hebben wij uh, overlegd over defensie in het Caribisch gebied en defensie op Aruba. Uh, en de rol van de marinierskazerne op Aruba. En we hebben ideeën uitgewisseld over hoe we dat verder, uh, hoe de relatie nog beter kunnen maken. E incorporacion di e parti local cu ta Arumil, cu nos ta hopi hopi contento cune, pasobra Arumil pa nos ta un instituto cu a crece den e Marina Real aki. Ya caba den tempo di ex Prome Minister Henny Eman ta e prome cu a introduci e concepto aki di Arumil den Marina di Aruba y dun'e su reconocimento tambe y nos a mira cu cada bes esaki a bin ta creciendo y e rol di Arumil den e base na Sabaneta a bin ta crece y nos cada bes ta wak con por mehora e posicion legal tambe di nan cu nan por keda mas largo den e Marina y despues tambe tin un fase di transicion pa ora di sali for di e parti aki cu por sigui haci un carera den nos comunidad. We zijn eigenlijk heel tevreden over de samenwerking, maar we zien wel grond om samenwerking uit te breiden. Uh, maar ook voor het sociale vormingstraject, Formation Sociaal. We zouden meer kandidaten aan willen nemen als die kandidaten zich melden. En dat geldt ook voor Arumillers. We hebben plek voor Arumillers om bij Arumil te komen werken. Dus we kunnen beter werven en meer werven. En, uh... E colaboracion cu e base aki ta e SVT cu nos a introduci algun aña pasa durante mi gobernacion anterior, caminda hunto cu Defensa Hulandes a yega na e trayecto pa yuda nos hobennan cu ta busca un orientacion, busca un momento di redisciplina nan mes, por escoge p'e trayecto di e Sociaal Vormingstraject cu a yuda hopi hoben pa haña un momento di reflexion, di disciplina nobo pa por haña nan carera bek den nos comunidad y mi ta hopi orguyoso di e SVT y hopi orguyoso tambe cu nos por a inicia e programa aki y cu te awe ta existi y pronto nos lo ta bek aki nanan pa topa tambe cu esnan cu ta dirigi e programa aki pa nos sigui consolide y mehor'é. En natuurlijk de rol van Defensie uh, om Aruba veiliger te houden en te verdedigen als het moet. Daar hebben we over gesproken. E presencia di Marina na Aruba uh, ta duna naturalmente uh, Aruba un sentido di seguridad grandi, pasobra esaki men presencia uh, di Reino Holandes na Aruba tambe den e forma militar y ta un expresion tambe uh, di e defensa di e proteccion di nos integridad territorial na Aruba. Y cada bes cu nos ta akinan tambe nos ta sinti cu e compromiso di e base di Marina, e comandante y tur hende cu ta dirigi'e, ta dirigi tambe di duna e seguridad aki un contenido real. De band die Defensie met Aruba heeft, is dat we hier voor Aruba's veiligheid zijn. Het feit dat we een Arumil hebben, heeft ook te maken met die Arubaanse veiligheid. En dat geldt ook voor het sociale vormingstraject. Die dragen allemaal bij aan een veiliger en een meer douche Aruba. En dat vinden we heel belangrijk. Djaluna mèrdia, lider di e frakshon di PPA, parlamentario Otmar Oduber, a tene un konferensha di prensa indikando ku AZV a trese dilanti ku den pasado a haña instrukshon pa kòrta 60 mion florin. Pero, den total, den e tres aña i mei a kòrta riba shen mion florin riba servisio, remedi i bienestar di komunidat. Sigur algu di hopi preokupashon. Awe bos por imaginá ku e tópikonan ku mas a resaltá tabata e echo pa loke ta trata nos penshun, SVB, preguntanan pa loke ta trata e uitkering na nos grandinan i naturalmente e kompromiso ku tin di parti gobièrnu, di polítikonan pa loke ta trata e suma adishonal den e toeslag. Mi ta kere enan tambe tabatin vários preguntanan ku a bin dilanti di nos miembronan. I lógikamente e reunion aki a konsentrá su mes hopi riba e aspekto di AZV, muy en partikularmente pa loke ta trata e positieve lijst, pa loke ta trata diferente puntonan ku ta bin dilanti di nos komunidat komo preokupashon pa loke ta trata wachttijdennan di di diferente spesialistanan i naturalmente diskushon ku tabatin último pa loke ta trata E rekorte ku a tuma lugá den AZV. Mi di ku bisa komo voorzitter nos ta sumamente kontento. E reunion tabata un reunion ku hopi informashon a bin dilanti. AZV i SVB a prepará nan mes hopi bon. Tabatin vários pregunta ku a bin dilanti di e koleganan den e komishon pa loke ta trata aklarashon ariba e situashon den AZV. I manera e komishon aki ta, e ta uno ku ta konfidenshal naturalmente kada pregunta i komentarionan ku a bin dilanti ta keda den e sala. Sin embargo, mi tin ku bisa komo komo polítiko i naturalmente komo miembro di parlamento, kambiando mi pèchi naturalmente komo e úniko miembro di frakshon di PPA ku tambe a hasi bastante pregunta, mi tin ku bisa ku en todo kaso nos preokupashon ku nos a ekspresá ta awe mas grandi Despues di e informacion cu a bin dilanti, hopi duidelijk AZV a bisa cu nan a wordo instrui den pasado pa corta e 60 miyon. No a yega na corta e 60 miyon pasobra no a logra cortele, pero en total over di e tres aña, tres aña y mei nan cu a haci recortenan, a haci recortenan riba shen miyon florin. Ke men bo por imagina cu den salubridad di pais Aruba a wordo corta Mas ku shen miyon florin di servisio, remedinan i naturalmente bienestar di nos komunidat. I esei ta yena nos ku hopi preokupashon. Nan no kier a bai den detaye si mi ta komprondé tambe. Nan ta bisa ku ta gobièrnu tin ku bai respondé naturalmente ariba e opdracht aki, e instrukshon ku a bini. I nos lo perkurá ya próksimamente kaba a pidi e minister, den e kaso aki di Salubridat, pa bin Parlamento, pasobra na final di dia un hende, manera nos a bisa, mester para responsabel di e rekorte dramátiko aki ku a wòrdu hasí. Nos ta papiando di un mion, dos mion, nos ta papiando di mas di shen i dies mion ku un rato asina ki nan a wòrdu kontá den tres aña ku a wòrdu kòrtá. I awe nos ta papiando di shen i piko mion, kasi shen i dos mion di surplus ku AZV tin. Anto e pregunta ta e ora. Si esaki a bai ten kosto òf nò di bida di hende, di salud en general akinan na Aruba. I nos ta kontinuá ku nos notisianan internashonal. I na Merka, segun presidente Donald Trump, Rusia i Ukraina lo negoshá inmediatamente un paro di fuego. El a bisa esaki despues di un kombersashon telefóniko ku presidente ruso Putin. E dos lidernan mundial a papia na telefòn pa mas di dos ora. Promé ku e kombersashon, Trump a yama presidente di Ukrania Zelensky. Trump a bisa riba su plataforma di media sosial Truth Social ku e kombersashon ku Putin a bai hopi bon. Segun e, Vatikano kier organisá e negosiashonnan. Putin ta ménos spesífiko, pero ta bisa ku Rusia ta prepará pa papia ku Ukrania tokante e prinsipionan di un akuerdo pa pas. E presidente ruso ta bisa ku un paro di fuego por wòrdu anunsiá despues ku ya nan a yega na un akuerdo. Ukrania i su aliadonan europeo te awor a insistí pa un paro di fuego mester bin promé. Solamente e ora ei e negosiashonnan por kuminsá. Despues di kòmbersashon ta ser bisá ku Trump a informá e presidente di Komishon Europeo von der Leyen, presidente franses Macron, promé minister italiano Meloni i kansiyer aleman Merz. I televidentenan nos ta sigui ku nos informenan deportivo. La leyenda viviente del béisbol de Curazao, Andruw Jones, fue nombrado como el manager para dirigir al equipo del Reino de los Países Bajos que participará en el Clásico Mundial de Béisbol del 2026. El equipo del Reino de los Países Bajos jugará la sexta edición del Clásico Mundial de Béisbol con Andruw Jones al mando. El ex All-Star de las grandes ligas e internacional hará su debut como entrenador en jefe el próximo año. Jones jugó dos clásicos mundiales de béisbol, el del 2006 y el del 2013. Con esa experiencia, Jones es el candidato ideal para liderar al equipo del Reino durante el Clásico Mundial de Béisbol. El equipo del Reino estará en el grupo D, donde se enfrentarán a los poderosos equipos de República Dominicana y Venezuela y también a Nicaragua e Israel. E televidentenan, esei tabata tur nos informenan pa awe nochi, pero keda den sintonia di Bo Energia TV, paso ta aki tin bon energia. Felis nochi.